Silakan duduk. Capek betul kelihatannya. Kan habis naik, manjat. Oh iya. Apa aja sini? Lumayan sih, Pak. Ngomong-ngomong, ada perlu apa sih? Penting bener kelihatannya. Begini, sebentar malam saya ada hajat. Bikin saudarinya, matinya bini saya. Oh iya ya, udah 100 hari. Cepet bener rasanya ya. Itu dia. Jangan pernah dateng ah. Buat makanan sih, ditanggung. Begini. Amin. Amin ya mujibas sa'ilin. Bibarkati da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Selesai, Pak. Baik. Bapak-bapak, silakan nikmati makanan yang ala kadarnya. Mari. Silakan. Mari, mari. Ayo, ayo. Ayo, jangan malu, silakan. Ya, ini dia. Aduh. Apa sih itu? Kira-kira dong lo. Main tepak aja. Aduh, main comot aja mau kemana? Aduh. Pokoknya kan sama-sama. Jangan. Makan dah lo semua. Jangan ribut, malu bang. Ah, malu nggak kebagian. Kesel gue ngundang yang beginian. Rin, ada apaan sih? Biasa, Bang Jai sama Bang Rais. Oh, rupanya tadi siang dia belum puas berantem. Mari, mari. Nancep nggak tuh? Tuh, lihat. Udah, jangan ribut. Nih, ambil nih. Apaan? Jangan malu-malu. Udah, terima aja, emang nasib lu nasib ceker. Ceker. Tak usah ya. Ti, Titi. Titi. Buka pintu, Ti. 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 Siti. Ti, Ti. Siti. Ti. Hah? Wah, kok nggak dikunci? Ah. Oh iya, gue lupa beli kuncinya. Oh, oh. Waduh, jam molor. Ti, Titi, bangun Ti. Ti, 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 bangun Ti. Ti, gue bawa berkat nih. Pakai ayam, montok. Montokan nggak pakai gue. Molor aja lo. Lama-lama bisa kayak King Kong. Ti, kaki lo ketukar nih Ti. Ti. Aduh, molor lagi. Ti, gue cabut bulu lu nih. Ah, Ti. Iya. Ti, bangun dong. Gue cabut lagi nih. Ayo. Ayo bangun. Ti, bangun dong Ti. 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 Nyengir lagi. Gare-gare atau mau dapat bagian kayak laki lo? Hah? Bapak? Lo, orang lagi nyapu baik-baik dibilang cari gara-gara. Heh? Tapi nyapu yang bener dong. Masa sampah lu buang kemari? Emang lu mau potong sampah? Hah? Situ sampahnya dibawa kemari. Emang pelbak? Muka badak? Heh. Ah, emang laki bini sama gilanya. Laki sinting, bini sarap. Dua-duanya nggak ada yang bener lo. Jangan menghina ya. Heh, Jangan seenak udelmu aja kalau ngomong. Heh? Kalau gue mau, lu mau apa? Hah? Bener-bener berani? Hah? Ya? Hah? Oh, lu pikir gue takut? Lu ya? Hah? Ada ubi lo ya? Ada ubi lo ya? Nah, gue Halo. Biarin. Jangan, Panjang lu. Jangan lu ya. Bapak lu ya. Gerus air lo. Mampus lu ya. Rasain lu. Lo. Nangis lo. Gede-gede ubi. Muka sering kaleng lo. Ini boleh ngutang. Biarin ngutang gue bayar. Laki lu takut sama laki lu. Biarin. Maju lo, lo. Rasain lo. Gundul. Waduh, dia berantem. Yang jemuran tuh. Biarin. Rasain lo ya. Hah? Lo pikir gue takut lo? Masya Allah, dia lagi pada berantem. Hah? Rasain lo ya. Hei, berhenti! Apa lo? Berhenti! Ini bagian lo lagi ya. Kurang ajar. Waduh, kayak suara bini gua tuh. Gua lihat. Hei, jangan kerebutan ya. Gua sabunin lo. Bang, dibalik lagi. Lawan dulu ya. Boleh. Ajar lo ya. Oh, takut. Hei, jangan main sabun lo. Gua sabunin lo. Gigit lo. Hei, mata gua beri. Gua sabunin lemes lo. Gua sabunin lemes lo. Jatuh deh gua. Gua banting lo. Aduh, ketek lu bau. Aduh, makan ketek lu. Aduh, Pri, mata gue. Ini, aduh, lu jatuh nih beri nih. Aduh. Apaan lo, Dek? Tahu gue. Wah, dia berantem lagi tuh. Nangis lagi lo. Ah, gua nggak takut lo. Licik lu. Licik lu. Hei, berhenti, berhenti, berhenti. Aduh, aduh. Ini perempuan mau jadi apa? Mau jadi pemain sirkus? Iya. Hah? Heran. Ini juga laki-laki begitu. Tua bangkai kayak anak kecil. Hah? Pagi-pagi buta udah pada berantem. Hah? Malu sama tetangga. Di mana otak? Otak di mana? Otak di mana? Hah? Kalau jadi bini mesti bisa ngimbangin. Kalau laki sableng, bini jangan gendeng. Jadi runyam. Aduh, kasih sini, yang baik sini, anak-anak. sini. Anak-anak udah pada sini gitu tuh, nggak malu. Kalian kan bertetangga, satu pekerjaan. Mestinya hidup rukun, saling bantu. Sini. Kumpul. Cepat. Anak-anak, sini. Nah, sekarang damai. Hah? Ayo salaman. Ayo ke salaman. Tuh, kena kecil. Ayo. Salaman. Nah, ini juga nih, perempuan-perempuan. Pasti galak banget ya. Ayo. Salaman. Lekas. Tuh, tuh. Ayo. Hah? Pak RT hebat anak-anak. ya. Ayo salaman. Saya sih nggak salah apa-apa, Pak. Ya. Benar, Pak. Gua gak peduli. Salaman. Ayo. Minggir lo, gua mau salaman. Lu apain bini gua lo? Lu gua lagi lo. Ini mau salaman apa adu tenaga? Salaman yang benar. Mesti diatur aja. Hei. Ngapain lagi lu, Din? Kira-kira dong. Masa tangan anak kecil lu bejek? Nah, saya harap kejadian ini jangan terulang lagi. Ya? Bubar. Udah siang, masing-masing kerja. Yang bener lo gergaji. Becus nggak lo? Ini juga bener. Bener sih begini, pale lo bejat. Kalau lu bejat engkong lu. Rasain dulu. Sialan lo. Kurang ajar lo. Tolol. Gergaji rumput bisa lo. Ditahan lagi. Dorong deh. Jangan ditahan begini dong. Aduh, patah. Bagaimana itu lo gergaji? Nah, lu bagaimana? Tapi lo kan yang tahan. Kagak bisa. Lu. Lo. Lu. Lo. Kurang ajar. Ayo, sini. Cepat. Berdua. Lu nih. Ayo cepat. Kerja bener. Cepat. Ayo cepat. Kalian ini manusia atau setan? Hah? Masa dalam satu minggu makan 3 gergaji? Maaf Pak, saya nggak sengaja. Maaf, maaf. Betul Pak. Dan lagi, gergajinya sudah tua. Tahu barang sudah tua, lu pakai sembarangan aja. Lehermu kalau diengkek begitu aja juga bisa patah. Ngerti? Perasaan tuh barang saya nggak engkek. Bohong. Ya Pak, cuma diengkek sedikit. Tutup mulutmu. Memang kamu berdua pinter cari alasan. Mulai sekarang, kamu berdua saya pindahkan ke bagian lain. Itu keputusan saya. Ke bagian mana, Pak? Pak Basir. Turun nih. Gara-gara lo, gua jadi begini. Gara-gara gua bagaimana? Gua juga kan tersiksa. Iya, lo kan yang jabatan gergaji. Enak aja lo, mau menang sendiri. Lu juga kan neken. Ajar malu mulut. Ayo jalan, kuda. Ayo dah, dorong. Monyet. Ayo dorong dong yang benar. Ini gua dorong. Masa lu dorong begini berat? Bagaimana berat deh, ini gua dorong keringat gua sampai ngucur begini. Aduh, lo berasa nggak tuh? Nih, gua dorong. Tuh, tuh. Berat bener nih begini. Lo aja yang lemes. Berhenti dulu dah, berhenti dah. Gak beres kalau begini urusannya nih. Gak beres bagaimana? Nah, enak di lu kagak enak di gua. Sekarang lu di depan, gua di belakang. Gua juga capek kan. Ayo. Lu berani? Enak aja lo. Sekarang lu narik. Udah. Dorong. Dorong. Beres. Lu mau nipu gue dilewatin tuh sekolahan. Oke. Waduh, turunan. Hati-hati lu tahan. Beres, jangan khawatir, gua tahan. Ayo dah, tarik deh pelan-pelan. Tahan. Tahan dong. Ini gua tahan. Ambil yang lu tahan begini nih. Tahan ya. Habis berat nih ngelunjut. Tahan dong lo. Iya, gua tahan nih nggak pakai dodori. Tahan apa didorong? Iya, leleng. Tahan dong lo. Iya. Tahan dah. Batu lagi dong. Lu belok ke kanan. Kanan lu belokin. Aduh, belok, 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 belok. Aduh, patah. bikin gua koit? Lu bikin gua mampus? Lu lebih sayang gerobak daripada gue? Coba kalau pala gua kena gituan, bukannya rengat. Enak aja lu ngomong. Coba lu sendiri. Goblok semua. Mulai hari ini, kamu berdua terpaksa saya pecat. Hah? Apa tidak bisa dimaafkan, Pak? Sudah berulang kali kamu berdua saya berikan maaf. Sekarang saya kehabisan maaf. Aduh, Pak. Bagaimana saya mesti kasih makan anak bini saya, Pak? Kesian dong, Pak. Itu resiko kamu. Kalau sulit-sulit, empanin rumput. Duh, kasar betul. Emangnya anak bini saya kambing? Ah, jangan banyak ngomong. Jalan sana. Muak saya melihat muka kamu. Saya mohon jangan diberhentiin, Pak. Saya janji nggak akan bikin kesalahan lagi, Pak. Tetap tidak bisa. Saya sudah kenyang makan janji. Sekarang, kalau memang tidak kuat bayar kontrak rumah ini, lebih baik pindah saja. Pindah, Pak? Ya, pindah. Saya sih nggak tahu apa-apa, Pak. Ngomong aja sama suami saya. Saya orang perempuan. Jam berapa pulangnya, ha? Biasanya sih kalau nggak ada halangan, pulang dari kantor jam 5. Jam 5? Iya, Pak. Wah, masih lama. Saya tidak bisa menunggu. Pokoknya, beritahu suaminya. Minggu depan, uang kontrak rumah ini harus sudah diselesaikan. Kalau tidak, boleh angkat kaki dari rumah ini. Nanti deh, Pak. Saya bilangin sama suami saya, Pak. Kalau begitu, permisi dulu ya. Oh, segala juga adanya. Barang baru ada nggak? Ada, komplit. Naon oge aya, asal saja bayarannya bener. Tidak main tembak terus. Pancinya bagus nih, Mang. Udah nggak usah kebet-kebet deh, saya juga tahu utang saya masih 1.800. Pokoknya beres, saya bayar. Ingat Mahmus, tiatunya. Ngan dina bayaran bagaimana? Masa kalau saya datang ke sini terus ditembakin tarsok-tarsok? Jangan khawatir, pokoknya minggu depan saya bayar. Ini berapa panci satu nih? Panci mah 700-nya. 700? Iya. Mahal amat. Kalau mau murah mah bisa sajanya. Ngan beli di toko. Gak usah dibilangin, saya juga tahu. Udah saya ambil satu nih. Nah. Isinya. Permisi, Bang. Waduh, jangan utang lagi nih. Dasar bini nggak tahu diri. Kredit ya, balik deui ya. Kredit, kredit. Hutang mulu, kredit mulu. Nih sekalian lu kredit. Brengsek lah. Apaan? Jadi bingung abang, pulang-pulang kok marah-marah sih? Kenapa sih bang? Pulang-pulang marah-marah? Bagaimana nggak marah-marah? Gua yang capek banting tulang, lu yang bikin utang. Gaji gua setahun lu sedot buat bayar barang kreditan. Tapi kan kita perlu panci bang. Ya, perlu sih perlu. Kan masih bisa ditunda. Tunggu dong sampai gua punya duit. Jangan ngutang melulu. Lu tahu kalau begini terus-terusan, 7 turunan lu bakal kelibet utang. Iya deh, ntar saya pulangin. Segitu juga ribut. Aduh, sekalian dia memang lu rebutin gue. Bunuh gue sini. Ah, Duit, utang, duit. Hah, bukan jalan. Tadi yang punya rumah datang, Bang. Nagih duit kontrakan rumah. Dan dia bilang, kalau minggu depan nggak bisa bayar, kita diusir. Aduh, sial bener nih hari. Hah? Sial kenapa, Bang? Udah dipecat. Dipecat? Gara-gara apa emangnya dipecat? Tuh, gara-gara si Bangkong, si Rais. Apa? Gara-gara saya? Ngomong seenaknya saja. Habis siapa dong? Tuh, si Jaim. Sudahlah, Bang. Sekarang jangan dipersoalkan lagi. Siapa yang salah, siapa yang benar. Yang penting, carilah pekerjaan yang lain. Ini saya lagi pikirin. Saya juga mau kayak orang lain. Hidup senang, tinggal di rumah gedong. Tidak tinggal di gubuk yang sumpek ini. Serba panas. Itulah, untuk bisa mencapai hidup bahagia, kita mesti berjuang dengan sekuat tenaga, keringat, dan pikiran. Dan yang lebih penting lagi, alangkah sedihnya nanti bila kita melihat anak kita, si Udin, sampai buta huruf. Memang, saya juga memikirkan itu semua. Biarlah, Bang. Sekedar untuk membantu Abang, saya jualan jamu. Apa? Jualan jamu? Ya, jualan jamu. Bikin malu saya dong. Gengsi saya bisa jatuh. Biarin. Sementara gua belum dapat pekerjaan yang bener. Gua mau jualan. Tapi jualan apa ya? Nah, Abang mau jualan apa? Jualan apaan dong? Tahu. Jualan apa ya? Yang modalnya sedikit, malah kalau perlu nggak bermodal. Yang gampang sih, Bang. Yang setengah-setengah nggak bermodal. Dagang rujak. Ah. Bebek! Rojak, bebek! Bang, masuk yuk ah. Panas nih. Ntar badan saya hitam. Emangnya lo putih? Hitam-hitam juga hitam gohok. Panas-panas emang enak ngerujak, Neng. Buat obat pusing. Buahnya apa aja nih, Bang? Ya, macem-macem deh. Laris nih, Bang. Laris manis Tanjung Kimpul. Dagangannya habis, duit dikumpul. Ya, Pak RT, Pak RT, Pak RT, budak. Cabenya, Nenek. Jangan banyak-banyak, Bang, pedas. Garamnya cukup nggak nih? Tuh. Seile, Bang, keasinan. Ah. Nah, ini terasinya segini cukup ya? Bau, Bang, banyak-banyak. Ya, bau-bau terasi, gurih. Awas, Neng. Kenapa ya? Sama hidungnya, Bang. Minggir, Neng. Terkena mata bute. Ah, gua kata betul. Rile, gedean perahunya mah penumpangnya, Bang. Apa? Itu alunya gede banget. Biar cepet halus. Bisa nggak sini si abang numbuknya? Jangan khawatir. Kalau soal tumbuk menumbuk sih emang kerjaan abang. Udah lama Bang Jaim jualan rujak bebek nih. Baru, Neng. Senang rujak bebek, Neng? Senang banget. Lagi ngidam apa? Hei! Ngomong jangan sembarangan ya. Anak orang masih perawan lu kata ngidam. Maaf deh Pak RT. Namanya juga zaman sekarang. Makanya kalau ngomong dipikir dong. Babenya galak bener. Emang galak. Kemarin kerbau dilawan. Bekas matador kali ya. Ini rujak paling istimewa nih, Neng. Di Hong Kong nggak ada. Berapa, Bang? 25. Mahal banget sih ini rujak, Bang. Hah? Tambahin ah. Ambil, Neng. Kalau buat Neng sih nggak apa-apa. Sering-sering belanja ya, Neng. Permisi, Pak RT. Ayo deh, pergi deh. Permisi, Neng. Makasih, Bang. Rujak bebek. Rujak bebek. Rujak bebek. Rujak bebek. Rujak. Rujak bebek. Bang manggil ya. Hah? Mana orang? Siapa yang manggil ya? Rujak bebek. Siapa yang manggil ya? Setan apa? Ada suara nggak ada orangnya. Balai siapa? Ini kampung sepi-sepi aja lagi. Hah? Monyet! Kurang ajar! Oh, ketemu gue ulok lo ya! Berhenti! Oh, anak siapa sih itu? Setan. Ganggu aja bisanya. Rujak bebek. Rujak bebek. Rujak bebek. Rujak bebek. Gue timpe nih alunya. Rujak bebek. Rujak bebek. Heran kalau perut lagi begini. Nggak ada tukang makanan yang liwat. Rujak bebek. Hah? Rujak bebek. Bang, rujak. Rujak bebek. Bang, sini Bang. Bang, rujak bebek. Sini Bang. Cepetan dong Bang. Aduh, jalannya pelan amat. Iya. Ngerujak, Neng. Buah-buahannya banyak, Bang, ya? Macem-macem, pisang batu juga ada. Ini jambu apa, Bang? Saya malu nyebutnya. Rujaknya, Bang, 10 perak aja. Hah? 10 perak? Modalnya aja gede. Paling dikit jigo. Alah, dagangan kagak bermodal ini. Buah-buahan kayak gini. Di kebun saya juga banyak. Rujak aja di kebun. Iya deh, kasih 20 perak. Aha, kalau 20 perak, apa boleh bulat daripada gepeng. Cabenya 20 cukup, Neng? Ada apa, Bang? Mana ya? Hah? Halusnya ya? Hah? Kemana? Kenapa, Bang? Apa yang dicari? Alunya. Kemana alu gua? Hah? Ah, gua nggak kehilangan akal. Hah? Kenapa, Neng? Aneh ya? Hah, nggak ada yang aneh di dunia ini. Kok begitu, Bang? Jangan khawatir. Pokoknya halus. Baru kata ini, muka orang bonyok. Ah, yang bener aja. Pokoknya sip. Kok ubinya nggak dikupas, Bang? Nggak sempet. Aduh, kena pinggir. Ditanggung gurih. Nih duitnya. Hah. Siapa yang doyan rujak campur daki? Nih, makan sendiri. Aduh, aduh, perih, perih, aduh, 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 kurang ajar. Gue sumpahin bunting lah. Aduh, perih. Tangan gue bonyok. Muka gue makan rujak. Alu gue hilang. Brengsek nih urusan. Gue pulang dulu ah, bikin baru balu. Pak. Kenapa lo? Dipukulin si Udin ya? Bukan. Habis kenapa? Hah? Kenapa? Pak, bikinin jali pedang-pedangan dong kayak bocah si Udin. Aduh, kalau orang lagi repot ada-ada aja. Bikinin deh, Kang si Anan. Si Udin punya tuh, anak kita kagak. Kan bisa dilihatin terus. Ah. Cari kayu sana. Kenapa jadi susah? Yang abang pegang aja bikinin. Kan masih panjang ini. Duh. Ah. Jaga gerotak gue. Alah, abang segitu juga marah. Habisnya orang lagi repot. Mana alu hilang. Nyengir lo. Namanya memang lo. Ngomong-ngomong bagaimana dengan si Rais? Udah kerja lagi dia? Dengar-dengar sih, udah kerja di gudang. Dan bininya dari beduk subuh udah nggak ada, Bang. Dagang jamu. Yuk, jamu kuatnya. Segelas. Kuat apanya? Oh, gitu aja pakai nanya. Yang ini kuat, yang ini. Oh, nanti saya kasih yang semewah. Iya, iya. Ayo. Badannya kok montok banget? Emangnya kenapa? Deh, segitu sewotnya. Bagi-bagi dong, paruh. Bagi kek. Biar gemuk begini, udah punya laki. Masa? Ganteng lagi. Deh. Namanya Bang Rais. Kemana bini gua? Nih, sana main. Sana jalan. Pak, pedang-pedangan Udin mana? No, di bawah tempat tidur. Tunggu dulu. Kenapa celana lu basah? Kecebur, Pak, di empang. Makanya, kalau main-main mesti hati-hati. Pakai mata lu. Pergi deh pakai celana. Kan yang lain pakaiannya pada basah semua, Pak. Udah deh pakai aja. Lu main-main aja di tempat panas. Ntar juga kering. Pergi deh. Kalau gua mau, ada urusan apa? Lu nantang gua, ha? Kurang ajar. Lu kira gua takut? Mari, ayo. Ayo. Ayo, kamu ketemu lagi, maju. Apa? Boleh. Lu bener-bener berani sama gue? Coba pukul gue. Aduh, aduh, kurang ajar lu. Aduh, jangan main sudut lu ya. Hei, aduh, lepas. Aduh, kurang ajar. Hei, aduh, hei, lepasin, lepasin, lepasin. Lu berani lu berkelahi biasa lu. Aduh. Ada apa lagi sih? Kayak kucing lihat tikus. Ayo, aduh, hangus di tangan gue. Aduh, lepasin. Ayo lepasin. Nggak bisa. Lepasin, lepasin. Ya baru kena sedikit aja nangis, ini baru cengeng banci. Weh. Jangan main duduk lu. Enggak ada suaranya tuh. Kenapa tuh anak, ah? Si Jali nangis toh. Nggak denger apa? Berantem aja dari tadi. Cepetan deh. Kalau berantemnya sambung lagi. Ah. Ini suara si Jali tuh. Jangan-jangan diapain si Udin nih. Ah, gua mesti lihat. Minggir lo, mantan lo kecilin kek. Oh. Hah? Jangan-jangan anak gua ya papain lagi. Hah? Tolong, tolong, aduh, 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 aduh. Udah deh, Udin kesalahan. Hei, jangan lu apa-apain anak gua. Brengsek lu. Kesalahan. Mbak, bapak, aduh, bapak. Udin, lu apain si Jali? Gua pepes lu ya. Kurang ajar. Ah, gua pencet lu. Hei! Mana? Aduh, Diapain lu, Den? Diapain? Hah? Hei, kurang ajar. Lu beraninya sama anak kecil ya? Hah? Anak lu yang kurang ajar. Hah? Lu yang nggak tahu diri. Urusan anak kecil, lu ikut campur. Hah? Ah, sekarang lu mau apa? Mau apa boleh? Ayo. Hei. Ah, lu udah selalu aku joget. Ya, hei. Tuh, bangkong loncat. Iya. Cepat. Ah, gua keluarin ilmu dari gua. Lu eh. Lu dari mana? Dari gue. Hei. Ya. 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 Hei. Jatuh lu. Lagi. Bang, udah deh jangan berantem. Bang. Hei, ya. Biarin. Gua mau tahu sampai di mana kejagoannya. Minggir lu. Ntar kepala lu ikut terbang. Ya. Hei, ya. Ya. Hei, hei, hei. Hei. Maju lu. Ayo, maju. Lu rasain, gua keluarin ilmu cekibar. Ah, jangan banyak omong lu. Ntar mulut gua sumpel sama ini. Ah, bengong, bengong lu. Oke, Bapak Jali. Awas gua gerak lu. Ah, jatuh kena anginnya. Ah, gua bangun lagi, awas lu. Eh, ah, eh. Eh, ya, cia. Eh. Mampus lu. Salah, gua kira bangkong. Gua kira udah masuk surga lo. Ah, Gua mau maju. Ayo, cepat. Tunggu, sebentar. Sabar. Ya. Ayo, udah kelar, ha? Goblok. Gak apa-apa. Ayo maju lu. Tolong! Tenang! Gak apa-apa, tolong! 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 Nah, ini Pak RT. Ada apa ya? Oh, Pak, dari tadi. Hah? Ayo, kita lihat. Ayo. Pak, duitnya ntar ya. Ayo, lepas leher lu. Ayo, maju. Tolong! Tenang! Copot leher lu. Tolong! Aduh. Untung gua belum mati. Kena ujungnya doang. Ayo sekarang maju lo. Ayo, Hei! Berhenti! Aduh, aduh. Udah berkali-kali dibilangin, jangan berkelahi, jangan berantem. Berantem lagi, berantem lagi. Aduh, susah bener dibilanginnya lu pada lu. Lagi latihan silat, Pak. Apa? Latihan silat? Silat apa? Nah bukti bini istirahat tolong-tolong. Sampai harus kampung jadi rame. Enak aja lo. Kalau salah satu dari lo ada yang mati, hah? Anak bini lu siapa yang mau kasih makan? Siapa yang ngurusin? Nah, sekarang begini, ya. Semua pada pulang. Sebentar gue tunggu di rumah. Mengerti? Gue beri nasihat. Ya? Nah, cepet-cepet pulang deh. Tukar pakaian. Gue tungguin. Saya tidak mengerti kenapa setiap hari mesti ribut-ribut saja. Gara-gara soal kecil, soal anak-anak, soal bini, dan soal tetek bengek dibesar-besarkan. Bener, Pak. Saya juga malu ribut dulu. Jelek. Ini juga kalau nggak gara-gara si Rais. Apa? Lu nyalain gue? Enak aja lu. Sudah. Di sini bukan tempatnya untuk berantem. Untuk mencari siapa yang salah dan siapa yang benar. Itu bukan suatu penyelesaian. Yang penting, apa yang akan terjadi kemudian. Benar, Pak. Damaikan deh. Saya juga takut kalau suami saya terus-terusan ribut, apalagi bawa senjata tajam. Saya ngeri, Pak. Saudara-saudara mesti tahu, kalau terus-terusan ribut, hati jadi kusut, rezeki jadi jauh. Salah melulu. Tahu nggak? Nah, buktinya, lantaran ribut lagi, saudara-saudara dipecat dari pekerjaan. Nah, yang rugi siapa? Kan kalian berdua. Sekali lagi saya peringatkan, kalau sampai terjadi lagi keributan di rumah saudara, saya akan ambil tindakan yang tegas. Udah deh, Bang. Jangan berantem lagi. Benar, Pak. Jangan ribut lagi lah. Nah, sekarang salaman lagi, ya. Jangan ribut-ribut lagi, ya. Nah, hiduplah rukun sebagai tetangga. Salaman. Ingat, mesti akur. Ayo. Ayo. Kalau begitu saya permisi, Pak RT. Mari. Hei. Hei. Mari. Udah gak tahan. Bikin malu gua aja lu ah. Kenapa? Ini, Pak. Bini saya mau ke belakang. Oh, mau ke belakang. Rin? Rini? Ada apa, Pak? Antarkan istri Pak Jaim ke belakang. Mari, Bi. Mari. Mari. Aduh, jadi duduk lagi nih, Pak. Sementara ini, saudara Jaim kerja di mana? Masih nganggur, Pak. Kan Bapak tahu secara iseng-iseng saya jualan rujak bebek. Oh, pribadi ngomongin anak saya ngidam ya? Begini, kalau saudara mau, saya bisa tolong. Tapi ini pekerjaan kasar. Kasar kek, halus kek. Namanya orang cari duit. Yang penting halal. Bagus. Kebetulan kenalan saya yang jadi supir butuhkan kenek. Kalau saudara mau, saya usulkan. Bagaimana? Boleh deh, Pak. Saya mau jadi kenek. Ya, Pak Supir. Berangkat, yuk. Terus, mundur. Terus, kanan dikit. Oh. Yang benar. Mundur, terus. Terus, oh, terus, oh. Angkat gua. Ah, ini 100 sak, ah? 100 sak ya? Turunin. Ya. Ayo maju. Hati-hati ya, turunin. Awas, pelan-pelan. Pak, permisi. Saya mau minum. Boleh, boleh. Hei, hati-hati ya. Ah, cacingan lah. Lusa kantongan. Dari mana lu? Bergaris saja. Tuh bantian tuh. Enak aja. Yang sebelah bawah tuh ambil, naikin. Ya, itu naikin. Ya, betul, betul. Ayo, minum. Hati-hati ya. Ayo cepatan dong. Ada suara si Rais. Ayo cepat, tinggal gua udah pegel nih. Gua kerjain lu. Aduh, Ratain. Kurang ajar lu sengajain ya. Lu bikin lantaran aja selalu ya. Hah? Lu ngajak gua berkelahi lu? Hah? Selalu bikin lantaran lu sama gua. Hah? Ayo, coba. Ayo, apa-apaan nih? Waduh. Toke. Bantuin nih. Waduh, udah pada berantem. Paling kita kerjain. Saya punya selingkuhan. Saya lapor ya. Jangan. Toke, jangan berantem. Pegangin. Pak, ada apa? Itu Pak, ada apa? Gudang berantem, Pak. Gudang berantem? Masa gudang bisa berantem? Yang benar kalau ngomong ah. Barangkali di gudang ada yang berantem, Pak. Benar, Pak. Ya, sudah sana jalan. Baik, Pak. Nih, mari kita bisakan. Gila, rusak deh barang gua semua. Hei, berhenti, berhenti, turun semua. Turun, turun, berhenti. Aduh, nari mengai, kediwan, ulung, ayah, pada bunyi ah. Dasar brengsek semuanya. Nggak usah pisahin, Pak. Sama-sama kuat. Aduh. Lagu lu kayak topeng monyet semuanya. Hei, apa-apaan lo? Lu kira di sini gudang berantem? Sorry. Di sini gudang terigu, tahu? Oh. Dasar dua-duanya brengsek, setan. Dengar kamu dua-duanya ya. Hei, mulai sekarang kamu berhenti. Rasain lo dibenting, getuk. Alah, ini juga bakal senasib. Baru satu hari kerja, udah diberhentiin. Abang masuk kerja atas bantuan Pak RT. Saya nggak bisa ngebayangin deh, bagaimana marahnya Pak RT kalau sampai dia tahu abang diberhentiin gara-gara berantem lagi. Hah. Assalamualaikum. Hah? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba lihat, jangan-jangan Pak RT. Cepetan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada tukang kredit. Hah? Tukang kredit? Oh. Waduh, mana nggak punya duit. Bilangin gue sakit. Gede buruan, cepetan. Oh deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tidur, tidur. Cepetan tidur. Cepetan. Assalamualaikum. Ya. Emang, saya pikir siapa? Sayanya, saya mah tidak bisa lama-lamanya. Nggak nanyakan janji nyonya tempo hari. Katanya teh hari ini mau dibayar. Maafin, Mang. Laki saya sakit. Namanya, hutang harus dibayar. Waduh, nggak bisa kompromi nih tukang kredit. Kalau Mang nggak percaya, masuk aja deh ke dalam. Ayo sini, Mang. Ya. Aduh, aduh. Tuh, masa saya bohong? Maaf. Tuh, biasanya sih penyakit takut sama dia, Mang. Tapi nggak tahu nih kenapa salah makan obat kali. Waduh, keras si abang penyakitnya, nya. Siapa ti datang jangan terima tamu ti, gue sakit. Sudah berapa hari sakitnya, Bang? Mendadak, baru kemarin. Oh, baru kemarin? Maklum, penyakit sekarang suka mendadak. Si abang mah penyakitnya sakit bagus. Mau mampus loh. Hah? Sekarang mah begini saja, Bang. Pokoknya sakit atau tidak, utang teh harus dibayar. Saya mah tidak mau tahu soal sakit atau tidak. Tah sakit itu saya mah. Habis pergi mana dong? Orang sakit kan nggak bisa cari duit. Saya tidak mau tahu. Pokoknya hari ini saya pulang kudu mawa duit. Hei, lu nagih apa mau meres? Meres? Apa yang diperes atuh, Bang? Habis nagih cara paksa begitu, gua sakit sampai jadi baik. Bukan begitu atuh, Bang. Saya mah sudah kenyang dimakan janji terus-terusan. Kalau begitu pulangin, pulangin, cepet. Ambil. Jangan dong, Bang. Ah, kan janji udah dipakai. Udah, kasih duit 100. Hitung-hitung sama, cepet. Ambil, ambil. Brengsek. Aduh, tidak bisa atuh, Bang. Masa main cap dipulangkan begitu saja? Gua nggak mau tahu. Itu udah menjadi keputusan gua. Lo mau terima syukur kagak sudah? Ngerti? Hah? Hei, Jangan coba-coba ngutangin lagi ya. Hah? Ngerti? Iya, ya. Aduh, cilaka ngutangin ke jelma gelo. Hei, lu jangan gerendengan kayak nyamuk ya. Lu kira gue nggak tahu? Lu jangan bikin naik darah gue ya. Salah-salah gue bisa ngebunuh orang. Hah? Ya. Saya mah nurut saja apa kata abang. Nih, Bang. Cepet, pulangin. Nih pancinya. Aduh. Ini duit sawahnya nih. Ayo jalan. Gua nggak mau lihat lagi muka lu yang dempak. Ayo. Sana. Teuingan ieu mah. Panci geus hideung dipulangkeun deui. Gara-gara lu nih, perempuan ngutang mulu. Coba kalau begini, siapa yang susah? Huh. Ayo jalan, pergi, bawa bandar sana. Iya. Ya. Hah. Hei, ayo, jalan. Brengsek, ditagih hutang malah jadi galakan dia. Doakan, sing dibentar gelap sia. Wah. Bagus ya? Bagus. Jangan suka jahil ya di sini. Apa-apaan nih? Kurang ajar. Bagus kau di sini. Mampus lu. Hei, berhenti apaan nih? Hei. Dan Om, jangan di lo. Diam. Anak, bapak, emak, sama saja tukang berantem. Mau jadi apa sih? Mau jadi jagoan? Eh? Abisnya kapal-kapalan jali disambit sama dia. Hei, Din, masih kecil jangan usil. Jangan suka berantem lulu. Itu tidak baik. Kalau main mestinya akur. Apalagi ini teman sendiri. Hah? Jangan seperti orang tuamu. Tukang berantem lulu. Mengerti? Ya. Yang kredit lah, yang itulah, yang inilah, yang lagi utang. Lama-lama gue bisa hitung bintang, sinting. Heran abang, masih marah-marah aja. Nanti lu pulangin. Mau lagi ke perempuan. Apalagi orang-orang tuh, bininya masa gelantungan. Ini baju kan mau utang, nggak pakai baju. Tahu nggak? Maka dari itu, jangan suka ribut melulu. Pak RT kan sudah bilang bahwa keributan itu cuman bisa menjauhkan rejeki. Segala usaha makin seret. Buktinya sekarang, gara-gara ribut, akhirnya abang diberhentikan dari kerjaan. Memang saya lagi pikirin. Kalau kita tinggal di sini terus, lama-lama tidak akan beres kesudahannya. Nggak tahulah. Rupanya rumah ini tambah panas. Rumah jangan disalahkan. Itu sih tergantung manusianya. Kita sebagai manusia harus bisa tahan hati, tahan nafsu. Dia sih yang bikin gara-gara. Nah, coba bayangin, badan saya ditibani karung terigu. Siapa yang nggak bakal kalap? Semut pun kalau terus-terusan diusik, dikilik, apalagi diinjek-injek. Sudahlah. Lama-lama bisa menggigit. Sudahlah. Orang yang begitu jangan diladenin. Orang tua-tua kan sudah bilang, kalau orang gila diladenin, kita pun jadi ikut-ikutan gila, sinting, nggak beres. Siapa gila? Lo yang pada gila? Kurang ajar. Rupanya dia dengar. Gua nggak senang dibilang gila ya. Hah? Ayo keluar lo kalau berani. Awas. Hei, kurang ajar lo. Berani lu main belakang ya. Bang, aduh bang, bang sabar bang, sabar bang, bang. Bang. Kurang aja lu ya. Ya, gua bantu lagi gue. Gua bantu lagi gue. Gua senang pakai kaki kiri. Kanan juga. Gua jatuh. Awas sini maju lo. Hei. Ayo. Bang. Bang, dong, Bang. Sama anak, Bang. Bang! Api! Bang! Gua mau beresin dia dulu. Bang, bakaran. Bakaran! Bang! Api! Bakaran! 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 Gua lapor Pak RT. Ayo Pak, kita masuk Pak. Cepat Pak. Ayo. Pak, ada kebakaran, Pak. Hah? Pasti dia lagi. Rini, tunggu di rumah. Jangan kemana-mana. Ya, Pak. Ada satu siramin dulu. Habis tuh tenda gua ada. Sejak ini kebakaran nih. Ayo cepat, cepat. Nah, siramin. Siramin. Daripada gua siram api, Ambil lagi air siram tuh, dia. sana tuh. Ayo. Hei, kurang ajar lu. Kenapa gue yang disiram? Hei, Daem, ayo keluar, Hasan. Ayo keluar, keluar. Ayo, keluar udah, tinggal ke barang-barang, ayo. Keluar. Ayo. Ayo, sini, keluar, ayo, ke sana, ke atas, ke sini. Bang. Bang, ya, Bang, tapi jatuh, Bang. Wah, nih. Awas duitnya hilang. Gua ketinggalan. Tuh, lihat tuh, rumahnya banyak habis ya tuh. Ti, keluar, Ti. Udah. Bang. Ayo cepetan nih, biarin barang-barang lain. Bang! Bang! Aduh, Bang, pendaringannya ketinggalan, Bang. Cepetan dah, tinggalin aja. Ayo cepatan. Tunggu, Bang. Aduh, habis rumah gue. Hei, lu bakar ya rumah gue. Oh, bukan saya yang bakar. Siapa? Tuh si Jaim. Jaim. Habis. Aduh. Mak, kenapa terbakaran, Pak? Aduh, kamu kemana Gara-gara sih? Bapak Jali. Aduh, lu bakar ya rumah gue. Saya nggak sengaja, bukan saya. Tuh gara-gara dia tuh si Rais. Pak, sabar Pak ya. Nanti diselesaikan ya. Pak, bagaimana Pak? Rumah belum dibayar. Habis nih makan api. Bagaimana Pak? Aduh, Ya sabar. aduh, bagaimana? Rasanya jantung saya. Aduh, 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 habis rumah gue. Aduh, jantung saya habis. Aduh, coba. Aduh, aduh, aduh. Jadi, bagaimana Pak urusannya rumah saya ini? Uang kontrak belum dibayar, malah sekarang rumah saya amblas dimakan api. Saya minta ganti dong. Boro-boro ganti. Buat makan aja susah. Habis? Bagaimana? Soal ini kita bicarakan kemudian. Kalau dapat kita bicarakan secara kekeluargaan. Kalau ini gagal, ya terserah. Maaf Pak RT. Sekarang sih, biar diapain juga saya terima. Sudah berapa kali saya beri nasihat, tapi saudara-saudara tidak perhatikan. Bagus hanya kebakaran setempat. Coba kalau sampai menjalar kemana-mana, siapa yang susah? Hah? Kan kita semua yang susah. Coba dipikir betul-betul. Silahkan minum. Kalau sampai sekampung kebakaran, bagaimana? Iya juga ya. Dia sih yang mulain. Hah? Diam! Kamu berdua sama saja, sama gila. Sekarang begini. Sesuai dengan apa yang telah saya peringatkan, dan sesuai pula dengan desakan orang-orang kampung yang tidak senang dengan tingkah laku saudara, yang selalu membuat keonaran, maka saudara-saudara harus pindah dari kampung ini. Tapi Pak, saya mesti pindah kemana? Pikirin dong. Saudara-saudara tidak usah khawatir. Masih ada jalan lain. Jadi, maksud Pak RT? Saya sebagai salah seorang panitia transmigrasi ke Lampung yang akan berangkat dalam beberapa hari ini, kebetulan ada lowongan untuk 3 kepala keluarga. Ada. Di tempat yang baru nanti, saudara-saudara akan mendapatkan berbagai fasilitas, antara lain tanah untuk membangun rumah dan untuk bercocok tanam. Bagaimana? Saudara Jaim ada minat? Iya deh. Mau pikir-pikir? Iya. Pokoknya di proyek ini, saudara-saudara tak usah khawatir. Bang, Gimana? Iya deh. Saudara Is, mau pikir-pikir? Saya mau deh Pak RT. Betul Pak, kami mau turut. Saudara Jaim sendiri bagaimana? Bang, ada. Bagaimana? Iya deh. Iya deh Pak RT. Saya juga mau ikut terasi basi. Ikut transmigrasi. Nggak boleh datang ya. Mereka kemana sih? Katanya mau minum sebentar. Tapi udah pada kelihatan. Setan betul. Mau berangkat lagi. Belum udah kelihatan. Waduh, telat nih. Enggak. Udah 2 tut. Bini gue lo jedotin. Hah? Berhenti. Lo masih penasaran ya? Gua kan kesalahan. Ayo. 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 Berantem dah. Jangan. Ada apa lagi tuh? Berantem lagi. Gila betul. Pak, tolong, comot. Ayo, sampai bebuyutan kita bermusuhan. Boleh. Ayo, bawa udah lo sampai ke langit. Sampai bulan tuh jadi. Ayo kita berantem di awan. Ayo, boleh nih. Ada lah. Aduh. Pak, mau dibawa kemana laki saya, Pak? Bang, turunin dong. Kok gigit lo kuping lo? Bucongek. Inilah akibatnya. Kalau diberi nasihat tidak mau mendengar.